Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan si ermeriah ukur. Patut kita mengucap syukur kepada Tuhan kalau pada malam hari ini adalah hari keempat kita mengikuti ibadah Pekan Keluarga. Sungguh kita bersukacita, Tuhan masih melayakkan kita untuk datang menyembah, memuji, memuliakan Dia bersama dengan keluarga di dalam ibadah Pekan Keluarga hari yang keempat. Senina ras turang kerina, yuk kita persiapkan hati kita, kita mau masuk di dalam ibadah. Mari kita puji Tuhan, kita sembah Dia dengan pujian. Dialah segalanya, Dia bagiku. Saatnya kita mau masuk di dalam ibadah. Mari kita arahkan hati dan pikiran kita kepada Tuhan. Kita mau masuk memuji dan menyembah Dia. Kita mau angkat pujian. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat sejati. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Kelaparan kah, ketelanjangan kah, tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniaya kah, penderitaan kah, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau, Yesus, sahabatku. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Kelaparan kah, ketelanjangan kah, tak satu pun, tak satu pun. Apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu, Tuhan, sahabatku? Aniaya kah, penderitaan kah, tak satu pun, tak satu pun. Tiada satu pun seperti Kau, Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku, Engkau, Yesus, sahabatku. Turang ras senina i bas Tuhan Jesus Kristus, ikataken kami mejuah-juah man banta kerina. Meriah ukurta ras sikataken bujur man Dibata i bas Jesus Kristus erkiteken lias ate ras perkuah ateNa Si umputi me wari si peempatken i bas Pekan Kebaktin Keluarga GBKP tahun 2022 enda. I bas wari enda kita ipersingeti selaku bapa ras nande gelah nuduhken dingen nggeluhken orat nggeluh si payo bagi si ngena ate Tuhan, guna jadi usihen man anak-anak i tengah-tengah jabu. Tuhan si pengasup kita ndalanken Kata Dibata si ibegiken kita alu gegeh Kesah Si Badia si ringan i bas pusuhta. Man bandu kemahen Tuhan, si mabai kebaktin enda itaruhken kami kam alu pertoton gelah ngasup kam nuriken kerna kebenaren ras sura-sura Dibata. Ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man bandu Bapa, erkite-kiteken igejapken kami maka tetap Tuhan si nemani kegeluhen kami, seh pe kami banci bengket i bas pekan kebaktin enda, i bas wari peempatken enda, lit mejuah-juah kami kerina Bapa. E maka ertoto kami man bandu Bapa, i bas kebaktin enda, ertoto kami man diaken kami si mabai liturgi, kam tetap si masu-masu Bapa, gelah diaken kami enda pe banci ndalanken tugasna sentudu ras peraten Tuhan. Bage pe pendeta kami si mereken katandu kari man kami Bapa, kam tetap si masu-masusa, gelah arah kata si iberekenndu kari arah pendeta kami, banci idatken kami, banci baba kami mulih, banci pakeken kami i bas kegeluhen kami selanjutna. Bage Bapa, kerina turang senina kami si lit i bas gereja enda pe bage pe si i rumah, kam tetap si ngajarisa gelahna kebaktin enda pe kerina banci kerina erdalan alu mehuli. Enda me toto ras sembah kami Bapa, sebab reh kami erkelangken AnakNdu, Kristus Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen asa bancina, mari tedis kita kerina. Mari sipuji Tuhan radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 372, siendeken ayat 1, 2 ras si peteluken. Kebaktin Pekan Kebaktin Keluarga berngi perempatken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus Juru Selamat doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati manusia ndalanken si sentudu ras sura-suraNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu, sabap itandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu, o orang tua, sebab itandaindu Ia si enggo lit ope denga tembe doni enda. Kusuratken enda man bandu si nguda denga, sabap kam megegeh. Kata Dibata nggeluh i bas kam janah enggo italukenndu kejahaten. 1 Johanes 2 ayat 14. Erpalasken Kata Dibata enda, mari radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 329 ayat 1 ras 2. Banci kam kundul. Ende-enden pujin man Tuhan, Masmur 117 ayat 1 ras 2, enda sioge secara responsoria. O kerina bangsa-bangsa, o kerina manusia, pujilah Tuhan. Keleng ateNa megegeh kal, kesetianNa tetap rasa lalap. Pujilah Tuhan. Terpujilah Dibatanta seh rasa lalap. Mari ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 368 ayat 1 ras 2. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. pengakun i bas kinilangasupen manusia ndalanken pedah Dibata, enda pe sioge secara responsoria. Dibata enggo njadiken manusia alu biak-biak kiniulin i bas diriNa nari jine. Ngaku kami, Tuhan, mekatep la teridah kerina kiniulinNdu i bas diri dingen kegeluhen kami. Sura-sura Dibata make kegeluhenta enda mehuli dingen jadi kesaksin man teman geluhta, anak-anakta, perpulungenta, ras masarakat enda. Ngaku kami, Tuhan, lenga ipakeken kami gegeh kami guna tetap mpertahanken si mehuli sue ras pedahNdu man kami kalak si tek man baNdu. I bas kita ngakuken kinilangasupenta, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 211 ayat 1. Dibata erngena ate nandangi kalak si ngakuken kinilangasupenna, dingen si nggit pekena-kena lagu langkahna. Nina Dibata, "Bahan maka pusuhndu si getem encidahken atendu ceda. Adi la kam bias, jeralah kam kempak Tuhan Dibatandu. Ia melias dingen dem perkuah ate. Ia pesabar janah tetap icikepkenna padanna, tetap Ia nggit ngalemi dosandu, la kam iukumNa." Meriah ukurta i bas pergegeh si ibereken Dibata man banta, mari ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 333 ayat 1 ras 3. Kata Dibata si buat i bas 1 Samuel 2 ayat 18 seh 22. Samuel i Silo. Asum si e Samuel kitik denga, terus erdahin dahinken dahin Tuhan. Pakena baju si badia si ibahan i bas linen nari. Tiap tahun ibaba nandena sada baju kitik, jenari ibabana man bana asum ia nemani perbulangenna nehken persembahen tahunen. Jenari ipasu-pasu Eli, e me Elkana ras ndeharana. Jenari ikatakenna man Elkana, nina, "Mbera-mbera ibereken Tuhan man bandu anak tole arah ndeharandu enda jadi gancih anak si enggo iendeskenndu man bana." Kenca bage mulih ia ku kutana. Payo me Tuhan masu-masu Hana, e maka ipasu-pasuna tole nari anak dilaki ras dua anak diberu. Samuel mbelin-mbelin i bas dahin Tuhan. Eli ras anak-anakna. Genduari Eli enggo seh kal tuana. La erngadi-ngadi ibegina kerna kai perbahanen anakna man kalak Israel, janah terlebih-lebih sanga ia medem ras diberu-diberu si erdahin i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan ras Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Dalan kegeluhen kami, erkiteken tek kami Tuhan sekawal kami. Bapa, seh paksana kami ngaloken kataNdu, i bas kami ngelakoken kebaktin pekan, kebaktin keluarga i tengah-tengah gerejaNdu GBKP, ras kami pe bas runggun Cengkareng enda ngelakokenca berngi enda. Mari Tuhan, erkelangken kemahenNdu, ngerana Kam man kami. Petangkas kataNdu e man anak-anakNdu si ndengkehkenca. Gelah ieteh kami uga kin harusna orat geluh bapa nande kempak anak. Gelah tetap tangkas teridah keleng ateNdu e, janah anak-anak kami pe anak si malang man baNdu. Bujur Tuhan, pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca. Enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita i bas kita ngelakoken kebaktin pekan, kebaktin keluarga berngi si peempatken enda, ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas surat Rasul Paulus man perpulungen Tesalonika si pemena, janah genduari ipeseh man banta, bindu 2 ayat 7 seh 12. Ogeken kami man banta, bagenda Kata Dibata isuratken. Aminna pe lit hak kami, mindo kai-kai pe i bas kam nari, erkiteken kami Rasul Kristus. Tapi asum kami i tengah-tengahndu, melias kami man bandu, bagi sekalak nande nandangi anakna. Erkiteken kelengna ate kami nandangi kam, meriah ukur kami merekenca man bandu. Labo Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari saja, tapi geluh kami pe. Keleng kal ate kami kam. O senina-senina, tentu ingetndu denga kelatihen kami erdahin. Erdahin kami suari ras berngi gelah ola kami jadi tanggungenndu, kidekah kami meritaken Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari man bandu. Kam me saksi kami bage pe Dibata. Lagu langkah kami man bandu, kam si tek man Yesus Kristus, mehuli nge, bujur, dingen la ersalah. Itehndu kai si ibahan kami man bandu sekalak-sekalak, bali ras perbahanen sekalak bapa nandangi anak-anakna. Iajuk kami kam dingen ipetetap kami ukurndu, bage pe ipindo kami gelah kam nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. E me Dibata si ndilo kam, gelah ikut ngenanami kemalemen ate i bas kinirajanNa ras kemulianNa. Enda me kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, subuk kita si bas gereja enda, bage pe kam kerina kekelengen Tuhan i bas jabu-jabundu masing-masing, ntah pe i ja kam ringan i bas ngikuti kebaktin, Pekan Kebaktin Keluarga berngi si peempat enda, kataken kami mejuah-juah man banta kerina. Arapen ras toto kami, kita tetap lit i bas kemalemen ate ras keriahen ukur, patut kita ngataken bujur man Tuhan. Tuhu lit kam si latih erdahin wari enda, ntah mbue ka si harus dahikenndu, ntah lit denga ka kam genduari sangana bas perdalanen. Tapi ersuruh ukurndu guna tetap erkebaktin berngi enda. Enda suatu hal yang luar biasa. Arapen kami lengabo kita bosan, ma bage, enggo wari peempatken. Adi sungkun kami kam, tep-tep wari manna nakan kita, ma bage. Rata-rata genduari amin pe lit si genduari lanai man nakan. Tapi akap kami, ntah man manuk, ntah man telur. Akap kami, ya, adi kita kalak Indonesia, ntah kita kalak Karo, labo kuakap bosan, ma bage. Amin pe telu kali sada wari kita man nakan, pagi-pagi enggo man nakan. Siangna jumpa nakan ka, e meriah ukurta, ape ka sangana melihe, ma bage, me labo ninta mis mual siakap kan tidak. Berngina jumpa nakan ka, la masalah. Sebab e kebutuhenta. Megati kita enggo ka nakan tambah ka mi, ma bage, gelah besur. E ngatakenca bahwa nggak ada bosan, karena itu kebutuhan kita. Nah, malam ini juga kira-kira begitulah ya semangat kita. La bosan ngaloken kata Dibata, erkiteken e kebutuhenta. Perpulungen kekelengen Tuhan, si pelimaken, biasanya orang tua inget nih. Ya, singet ya, kai, mehamatlah man bapandu ras nandendu. Me poin orang tua kel e man anak-anak. Ya, bage ya. Mehamatlah man bapandu ras nandendu, gelah banci kam ndekah nggeluh i bas negeri si Kubereken man bandu pagi. Hormatilah ayahmu dan ibumu, supaya lanjut umurmu di tanah yang diberikan Tuhan Allahmu kepadamu. Selaku orang tua pasti erpengarapen kal kita maka anak-anakta mehamat, hormat man banta. Mungkin megati sibelasken man anakta, "Nakku, inget pedah Dibata. Mehamat kam man kami orang tua, nande bapandu, gelah gedang umurndu, gelah mejuah-juah kam." Tapi izinken kami mereken penungkunen man banta orang tua, bapa ras nande. Apakah selaku orang tua, arah perbahanenta, arah pengkebetta, arah pengerananta, arah perukurenta, kita layak atau pantas menerima hormat anak-anakta? Metunggungkah kita ngaloken kehamaten i bas anak-anakta? Ya, haruslah pendeta, kita orang tuana. Sioge lebe, Efesus 6 ayat 4. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si banca ia merawa. Janganlah bangkitkan amarah di dalam hati anakndu, tapi i bas pebelin-belin ia ajari, dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Em indikatorna, orang tua si layak, si patut ihamati anak-anakna, kita uga. Selaku orang tua, bapa nande, tetap perlu siinget maka anak e labo kita si empuna. Anak e Dibata si empuna. Sekali nari kataken kami bapa nande, anak e Dibata si empuna. Tuhan yang punya hak milik nandangi anak-anakta. Ras kita orang tua ipercayaken Tuhan guna melahirkan, mengasuh, merawat, mengasihi, mendidik, membesarkan seturut kehendak si empuna anak e, e me Dibata. Alu memahami serba relasi antara Tuhan, anak, orang tua bagi gambaren antara anak panah, busur, dan pemanah. Orang tua itu kan busur, anak-anak anak panah, tapi yang memanah Tuhan. Labo busur e si nentuken ku ja arah anak e. Tapi busur e mereken dirina di tangan si pemanah untuk mengarahkan anak panah melesat ke depan. Dengan memahami serba relasi si bagenda rupana, maka mari kita bangun pemahaman. Pemahaman kai? Pemahaman betapa hubungan orang tua dan anak lebih banyak diwarnai, hubungan orang tua dan anak lebih banyak diwarnai kesadaran akan adanya kewajiban. Diwarnai adanya kesadaran akan adanya tanggung jawab, ketimbang kesadaran akan hak. Anak-anak punya kewajiban kai? Enghamati orang tua. Orang tua lit kewajibenna kai? Pebelin-belin anak, ngajarisa, negu-negusa sentudu ras peraten Tuhan. Tentu saja erpalasken keleng ate Dibata. Alu bagi penggejapenta, maka hubungan orang tua dan anak dijiwai oleh bukan lagi saling menagih dan saling menuntut, tetapi dijiwai oleh introspeksi diri, bagaimanakah anak atau bagaimanakah orang tua enggo ndalanken kewajiben e. Orang tua ndidik, negu-negu, ngajari, totonta seiring perjalanan waktu, bertambah umur, ertambahna belin anakta, turah ukurna, maka ietehna ka tanggung jawabna enghamati. Alu bage, yang ada dalam jalinan orang tua anak di keluarga, bagaimana aku melakukan kehendak Tuhan. Nah, perpulungen adi siidah bas bahan khotbahta, em si lako Rasul Paulus me katakenna, "Aminna pe lit hak kami mindo kai-kai pe i bas kam nari, erkiteken kami rasul Kristus, tapi asum kami tengah-tengahndu melias kami man bandu, bagi sekalak nande nandangi anakna. Erkiteken kelengna ate kami nandangi kam, meriah ukur kami merekenca man bandu, labo Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari saja, tapi geluh kami pe keleng kal ate kami kam. O senina-senina, tentu ingetndu denga kelatihen kami erdahin kami suari ras berngi gelah ola kami jadi tanggungenndu, kidekah kami meritaken Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari man bandu. Kam me saksi kami, bage pe Dibata. Lagu langkah kami man bandu, kam si tek man Yesus Kristus mehuli nge, bujur dingen la salah. Ietehndu kai si ibahan kami man bandu sekalak-sekalak, bari ras perbahanen sekalak bapa nandangi. Adi si pegermetken, adi si perdiateken. Tidak ada sekalipun kata menuntut dari Rasul Paulus. Ma bage. Ikatakenna, "Erdahin kami suari ras berngi gelah ola kami jadi tanggungenndu." Labo ka berarti bahwa setiap pelayan yang dibiayai oleh jemaat menjadi beban bagi jemaat. Paulus juga menerima bantuan dari jemaat di Filipi. Dan di 1 Korintus 9 ayat 14 dikatakan Paulus bahwa pelayan yang melayani hendaklah hidup dari pemberitaan mereka. Maksud Paulus jenda adalah bagaimana pelayan itu sungguh-sungguh melayani, tulus, bukan tergantung dari berapa yang diterimanya. Bukan tergantung wani piro. Adiken sitik aloken, ya seadanya. Adi pengalon galang, ya sepenuh hatilah. La bagi. Tutus ras tulus i bas ngelai ras dem kiniteruken ukur. Jadi rasul kenca, tapi asum kami tengah-tengahndu melias kami man bandu, bagi sekalak nande nandangi anakna. Meriah ukur kami merekenca man bandu, labo terjeng kata ngenca, tapi diri kami. Erkiteken keleng kal ate kami kam. Erdahin kami suari berngi, tutus kami erdahin e, gelah ula kami memberatken kam. Lagu langkah kami man bandu, o kam si tek man Kristus, banci ujindu, mehuli, bujur, dingen la salah. Janah ibahan kami man bandu sekalak-sekalak, bali ras perbahanen sekalak bapa nandangi anak-anakna. Em iarapken berngi enda orat nggeluh bapa nande kempak anak perpulungen. Si ulihi ia. Bapa ras anak nande ngatakenca bagenda, "Asum kami ras kam, anakku, kami melias kal. Meriah ukur kami labo terjeng pengajaren saja, nakku. Diri kami jadi usihen man bandu erkiteken keleng kal ate kami. Encari kami suari ras berngi, nakku, gelah ula min kari susah geluhndu. Lagu langkah kami man bandu banci ujindu, nakku. Banci idahndu nehenndu mehuli kami, bujur, la salah. Ibahan kami kalak, nakku, amin pe erbage-bage corak rupa biakndu, tuhu dem keleng ate, bagi bapa si ngkelengi anak-anakna, bagi Dibata ngkelengi kita." Itu yang diharapkan man banta orang tua. Em orat nggeluh nande bapa. Alu bage pengarapenta selaku orang tua, sebab labo kita si mpuna anakta. Asa ngasup ras gegehta sibereken dirinta jadi orang kepercayaan. Nande bapa itu orang kepercayaan. Orang kepercayaan siapa? Orang kepercayaan Allah. Mari kita buktikan, kita orang kepercayaan yang membanggakan Tuhan kita. Seh maka ngarap kita gelah anakta nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Seh maka radu ras anakta si nanami kemalemen ate i bas kinirajanna ras kemulianna. Bagem orat nggeluh bapa nande kempak anakna si iarapken man banta kekelengen Tuhan selaku orang tua. La erperhitungen kita ngkelengi ras ndidik anak e. Erkiteken si lakoken e labo gelah ndatken ulih arah anakta, tapi tanda bukti kita bisa dipercaya Tuhan. Ngepkep anak si pelimikenna man banta, si jagai, si ngkawali, si kelengi anak e alu sada pengarapen. Tujun, kulakoken e tanda kehamatenku man Dibata. Gelah ula bagi nderbih ni anakta enggo papak latih siakap. Gelah ula murasa kita mbanding-bandingken anakta. Memang bas kalak Karo lit kuan-kuan bagenda me. Ate keleng e seri, ate ngena e beda. Pas lah ntalang ya. Pas ya. Keleng ate kami kerina man anak kami pendeta, tapi ngena ate e, ih. E la terbuali. Mehuli ka abangna suruhkenca, "Ue, Mak, siap, Pak," dahikenna. Agina, ia. Sada ninta 10 belaskenna. Iahken sada kali, lakokenna. 10 kali rawana reh. Ya, keleng anak. Tapi ate ngena e lang, hati-hati. Belajar dari keluarga Ishak dan Ribka. Ishak, dia suka makan daging. Maka man Ishak bereken bebek ka pasti keri. Bicara lit denga ia, bagelah. Ras Esau. Esau seorang perburu. E maka keleng atena Esau sebab bagi si iarapkenna. Jakup, dia orang yang tenang tinggal di rumah. Sampatina nandena bas jabu. E maka Ribka keleng atena Yakup. Terjadi kan ketidakbaikan. E maka mari perpulungen kekelengen Tuhan. Anak e labo kita simpulna. E maka kita nggak bisa berjalan sendiri. Seperti busur, kita harus di tangan Tuhan. E maka bujur man bandu bapa nande si hadir bas pekan keluarga berngi enda. Kita mau belajar terus. Kita mau minta tuntunan Tuhan. Kita minta kemampuan dari Tuhan ngepkap anakta dan kita mau belajar parenting. Mari orang tua, jangan bosan baca. Jangan bosan searching di internet bagaimana memahami anak. Tapi jangan juga lupa untuk berdoa mohon kekuatan pada Tuhan. Supaya anak kita tidak merasa tertolak di keluarga. Lit sekalak anak tunggal diberu. Lalap rawai nande bapana. Ibanding-bandingken ka ras sepupuna. Padahal anakna enda pintar. Terbaik tamatan dari salah satu perguruan tinggi negeri yang baik di Jakarta. Tapi e pe lalap kurang akap orang tuana, bayangken dulu. Lalap jungut-junguti, lalap irawai, anak enggo mbelin. Apa yang terjadi? Dia cari kasih sayang di luar sana. Gonta-ganti pacar dia. Karena dia mau cari orang yang bisa ngerti dia. Semaka ya, enggo sambar pergaulenna bage. Man banta orang tua, anakta e Dibata si empuna. Buktikan kita orang kepercayaan Tuhan yang bisa dipercaya Tuhan. Kita menabur, kita menyiram, kita mengajarkan, kita negu-negu. Adi negu-negu berarti me enggo silakoken. Payo ya, tegu-tegu anakndu, kempak Tuhan, me kita ngin babasa kuku Tuhan, me labo sipediat anakta. Ula anakta ndarami sendiri, tegu-tegu ras ajari, berarti kita ikut di dalamnya. Mulai malam ini mari. Sada arih, sada ukur kam bapa nande engkelengi ngerawat, ndidik anak-anak. Sehingga lagu yang mengatakan, "Kasih ibu kepada beta," enggo ganti genduari. Bukan lagi, "Kasih ibu," tapi anak-anakta akan menyanyikan, "Kasih ayah ibu kepada saya tak terhingga sepanjang masa, selalu memberi, tak harap kembali. Bagai sang surya menyinari dunia." Harapan kami Mamre yang hadir saat ini begitu. Moria yang hadir saat ini begitu. Ditopang doa oleh Setun kami, oleh Bulang ras Nini Tudung. Sehingga kita taunya memberi. Ngasup kita engkelengi anakta, amin pe anakta lenga tehna mehuli, nggak bosan kita mengasihi. Karena ulu keleng atenta e Dibata yang kita berserah sepenuhnya kepada Dia. Capek, pendeta, capek. La engka kami sura-sura anak kami, iya. Ingat, anak kita Tuhan yang punya. Jadi ula sirangi Dibata. Nggak akan berlaku lagi istilah ini di Mamre Cengkareng. Kasih ibu sepanjang jalan, kasih bapak jalan-jalan. Lanai ya. Lanai jalan-jalan kasih bapak e, enggo tuhu engkelengi isi jabu. Bali ras jabu Hana ras Elkana, nande Samuel. Asum si e Samuel kitik denga, terus erdahin ndahiken dahin Tuhan. Pakenna baju si badia si ban i bas linen nari. Tiap tahun ibahan nandena sada baju kitik. Jenari ibabana man bana, asum ia nemani perbulangenna nehken persembahen tahunen. Erlajar tutus orang tua Samuel. Kitik-kitik nari enggo cidahken nandena uga keleng atena nandangi Samuel. Ajarkenna gelah mehamat man Nabi Eli si negu-negu ia. Gelah ula anak-anakta bagi anak Eli. Genduari Eli enggo seh kal tuana, la erngadi-ngadi begina kerna kai perbahanen anakna man kalak Israel, janah terlebih-lebih sanga ia medem ras diberu-diberu si erdahin i bas dalan bengket ku bas kemah perjumpan ras Tuhan. Kenapa anak-anak Eli tidak mendengarkan kata Eli? Kenapa Samuel mendengarkan kata Eli? Eli nggak tegas ke anak-anaknya. Perpulungen, kita bisa tegas sama anak kita. Bapa nande, kita harus tegas sama anak kita kalau enggo papak perdalannya, tapi jangan melakukan kekerasan. Beda ya. Tegas, tapi jangan melakukan kekerasan. Jangan hanya kita mengharapkan anak kita terbutuhi kebutuhannya. Hanya berupa entertain, enggo kubereken kebutuhan nakku, sekai pindondu kubereken, itu hanya sebatas entertain. Anak kita nggak butuh entertain saja, dia butuh encouragement. Anak kita butuh dorongan. Hana, cidahkenna e. Kitik-kitik nari Samuel enggo isikapken guna ia ngelai i kemah pertemuan, kemah perjumpaan i Silo. E maka jaitkenna baju bagi baju sekalak nabi man Samuel. Kan begitu ya? Tiap tahun ibahan nandena sada baju kitik, itu baju itu. Ras totokenna. Doa ibu sangat luar biasa. Kita nggak tahu bagaimana anak kita, tapi yang kita tahu, ada Roh Kudus Tuhan menyertai kita, menuntun anak-anak kita. E maka mari bapa nande, kekelengen Tuhan, ingat, orang tua adalah sekedar busur, anak-anak adalah anak panahnya, dan Dibata si pemanah e. E maka tak lain tak bukan Tuhanlah si empuna, maka tetap kita orang tua. Jangan gegehta ngenca si andalken, jangan pemetehta. Yang pertama, mindo gegeh man Tuhan, tambahi pemetehta, jalin komunikasi ras anak-anakta, ras Kesah Si Badia negu-negu kita. Semangka i bas kita merawat ras ndidik anak-anakta, teridah i je ulih Kesah Si Badia. Kam Mamre kami, kam Moria kami, si percayaken Tuhan guna ngepkep anak-anak i tengah jabu. I bas pengarak-ngarak Kesah Si Badia, lit kekelengen, lit keriahen, lit kemalemen ate i bas kam, lit kesabaren, lakokenndu si mehuli, setia, meteruk ukur, dingen ngasup ngkuasai diri. Adi bage teklah, anak kita adalah keturunan, kesusurenta. Yang kita turunkan bukan hanya harta, tapi yang kita turunkan juga karakter, biak, ulih Kesah Si Badia. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Ajari kami selaku bapa, selaku nande. Gelah banci usih kami Paulus i bas ngepkep perpulungen Tesalonika. Ersuruh kal ukurna uga gelah banci tetap ia ngasup ngelai Tuhan. Bukan semata-mata apa yang dia dapatkan, tapi bagaimana dia tetap mengasihi, cidahken keleng ate Tuhan e man perpulungen i Tesalonika. Bagelah min kami, Tuhan, bapa nande, orat geluh kami selaku orang tua kempak anak. Ajari kami, pengasup kami, gelah tetap kami rembak ras Kam. Mindo gegeh man baNdu. Tetap totoken kami anak kami, janah kami jadi usihen man anak kami, usihen si mehuli. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen Idilo Tedis, enggo sialoken kata Dibata, genduari mari respon kata Dibata e alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tubidur si nguda-nguda nari, si soh keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas man banta, guna kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Masmur 50 ayat 23. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Tupung si endesken persembahenta ras kita rende, i bas Kitab Ende-enden nomor 316, bait 1 ras 3, sekel si mparna pemereNdu, o Tuhan. Mari perpulungen si nikelengi Tuhan, si persada totonta, si pernangki pertoton persembahen ras syafaat ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan Dibata kami, si ngkelengi kami, si ngarak-ngarak kegeluhen kami. I bas keriahen ukur kami enggo pepulung kami persembahen kami. Aloken persembahen kami enda bagi bau si merim si ngena atendu. Ajari gerejandu makekenca, Tuhan, gelah sentudu ras sura-surandu i bas menata kelola persembahen enda guna kemulian Tuhan. Janah ajari kami nggejapken pasu-pasu Tuhan si tetap maler bas geluh kami, terlebih pengkawalindu, Tuhan. La kal kami pernah sisada erkiteken Kam Dibata kami, Dibata si engkawali. Semaka tetap kami ngasup ngataken bujur i bas kerina dampar geluh kami. Tuhan, pengasup kami jadi pancur keleng atendu. Mari Tuhan, i bas kuasa KesahNdu si Badia, tegu-tegu, arak-arak, bereken gegeh kinigenggenggen ras keleng atendu, nandangi bapa ras nande, semaka ngasup ncidahken orat nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Enggo isaksiken orang tuana man bana. Alu bage, tetap terjaga, tetap teridah, tetap tangkas keleng atendu e, si keleng-kelengen, si ajar-ajaren, si alem-alemen salah, tetap maler ulih Kesah Si Badia i bas jabu-jabu anak-anakndu. Semaka amin pe sekelewet kami lit perbeben, amin pe sekelewet kami penuh dengan kekerasan dan amarah, amin pe sekelewet kami penuh dengan penindasan dan kekacauan. Tapi di tengah keluarga kami, damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal tetap melihara hati dan pikiran anak-anak Tuhan. Malem ate kami, anak-anak kami pe metenget ia bas pergaulenna, ibentengi Tuhan alu Kesah Si Badia, sehat-sehat subuk nande, bapa, isi jabu, anak-anak, simpar pasu-pasu Tuhan, mejuah-juah, sada arih sada ukur. Semaka anak-anak pe banci jadi rudang-rudang si merim, tengah jabu, tengah gereja, i tengah masyarakat. Tuhan, tetap topang kami bas toto, nandangi kekelengen kami bas pemulihen kesehatenna, naras kami Bapa Rifael Ginting, bujur Tuhan, pemulihen anak kami, Gabriel Kenneth Tarigan, pupus senina turang kami Rizky Tarigan pe, i bas pemulihenna tek kami, Tuhan si ngarak-ngarak, ras sehatna, ras ulina kesehaten anak kami enda, bage pe pemulihen kesehatan Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring. Tuhan, erkuasa Kam nandangi daging kula kekelengen kami enda, Kam si njayamsa, Kam si mpetetap ukur, peteneng tendi, pesalang pusuh, mabai erlayas ukur, peteguhi kiniteken. Semakat kekelengen kami enda tetap semangat ndalani kegeluhen enda. Gejapkenna kemalemen ate Tuhan, ras tetap ia megenggeng paguh pengarapenna man Tuhan. Bujur Bapa, ertoto kami kerna perdalanen kebaktin pekan, kebaktin keluarga berngi pelimaken Kamis wari pepagi berngi. Tuhan, pasu-pasu kemahenNdu pendeta kami si ngelai, Pendeta Dewi Gurki ngelai kataNdu, ras pertua diaken sektor Epesus si lakoken kami secara Zoom. Pasu-pasu pe organis, singer, ras tim multimedia. Bujur Tuhan, pasu-pasu kami kerina si ngelai Tuhan, bas kebaktin pekan doa berngi enda. Asa ngasup ras gegeh kami, Tuhan, elai kami Kam. Ajari kami gelah tetap kami meteruk ukur i bas ngelai Tuhan. Sebab tujun kami hanya untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan. Perlengkapi kami terus, gelah alu gegeh kengasupen ketutusen, lakoken kami si mehulina kal i bas ngelai Tuhan. Pasu-pasu pe bangsa ras negara kami, pasu-pasu masyarakat sekitar gereja enda, gelah tetap dame Tuhan i tengah-tengah kegeluhen bangsa, negara, ras masyarakat sekitar kami. Bujur Bapa, Kam Tuhan sekawal kami ndalani kegeluhen enda, Kam Tuhan pengarapen si mpegegehi nande bapa i bas ngepkep anak-anak. Terpuji termulia gelarNdu, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Tuhanta Jesus Kristus tetap jadi usihen bas kegeluhenta manusia. Kami, Tuhan, makeken gegeh ras kengasupen kami, guna ncidahken orat nggeluh bagi si ngena ate Tuhan man anak. Sura-sura Dibata, segelah nande ras bapa tetap nehken orat nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Erpadan kami, Tuhan, makeken gegeh ras kengasupen kami guna ncidahken orat nggeluh bagi si ngena ate Tuhan man anak. Man bandu, anak-anak, perdiatekenlah orat nggeluh si enggo isaksiken orang tuandu, dingen dalankenlah bagi si ngena ate Tuhan. Erpadan kami, Tuhan, makeken gegeh ras kengasupen kami guna naksiken orat nggeluh si enggo iidah kami bas orang tua kami nari. Terpujilah Tuhan. Meriah ukurta dingen mari sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-endenta nomor 124, bait si peteluken, meriah kal iakap orang tua adi anakna ngikut ajar e. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji gelar Tuhan, i ja liturgi Pekan Kebaktin Keluarga i bas wari peempatken enda enggo banci kerina erdalan alu mehuli. Jadi mari dage sirenungken Kata Dibata si enggo ndai sibegi arah pendetata, masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, man bandu perpulungen enggo banci kam kundul kerina, genduari serahken kami man BPMR. Terpuji Tuhan, kebaktinta Pekan Keluarga berngi si peempatken enggo dung. Bujur ban Pendeta Asnila i bas pelayanenndu berngi enda. Bujur ban pertua diaken si melayani, bage pe organis, song leader ras tim multimedia. Terpuji Tuhan i bas pelayanenta. Senina ras turang, Pekan Keluarga berngi si pelimaken pagi, Kamis 17 November 2022, enda silakoken secara Zoom jam 19.30, ilayani pengkhotbah Pendeta Dewi Gurki ras pertua diaken sektor Epesus. Mari tetap kita ergiah-giah guna ngikuti kebaktin enda, janah bagenda me kebaktinta i bas berngi enda, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, terpuji Tuhan i bas kerina dampar geluhta, ras Salom.